keempat daripada kitab Al-Hikam yang disusun oleh Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Qala radhiyallahu anhu, mata razaqaka at-ta'ata wal ghina zahiran wa batinan. Bila Allah memberi rezeki kepada kamu ketaatan dengan ketergantungan kamu kepada Allah daripada taat itu sendiri, maka ketahuilah bahawa Allah telah memberikan kepada kamu nikmat secara zahir dan nikmat secara batin. Hadirin sedang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada pelbagai macam bentuk rezeki diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kalanya rezeki itu berupa material, kebendaan. Kadang-kadang rezeki itu berupa sehat, kadang-kadang rezeki itu berupa iman, ilmu. Termasuk bahagian rezeki adalah berbuat ketaatan. Taat itu adalah rezeki. Manusia ini dengan kepelbagaian bahagian pada diri manusia, masing-masing ada rezekinya. Rezekinya tubuh badan sehat, rezekinya hati adalah taat, rezekinya hati iman, rezekinya hawa nafsu, makan, minum, dan kecenderungan kepada pasangan. Kesemua itu adalah bahagian rezeki yang kalau tidak ada pada seseorang, maka tidak nikmat hidup seseorang itu. Akan tetapi di dalam memahami arti rezeki berupa taat, seseorang itu kadang-kadang berbuat taat, enjoy dengan ketaatan yang dilakukan. Sehingga kadang-kadang orang itu yang seronok dengan taat lupa kepada yang menyuruh dia berbuat taat, sehingga dia concern dengan taatnya dan tidak concern kepada Tuhan yang suruh dia berbuat taat. Maka dalam hal ini dikatakan istihla'u ta'ah, orang yang merasa seronok dengan taat tanpa dia ingat kepada yang suruh dia berbuat taat. Perbuatan itu umpama racun yang membunuh kepadanya. Apa sebabnya? Disebabkan enjoy berbuat taat, lupa kepada siapa yang suruh dia berbuat taat, siapa yang bagi nikmat dia saat berbuat taat, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu katanya di sini, bila Allah memberi rezeki kepada kamu taat, berarti ada rezeki namanya rezeki taat. Kemudian yang kedua, wal ghina bihi anha, dan engkau merasa kaya dengan Allah berbandingkan dengan seronok dengan taat, yakni tidak melupakan kepada Allah akan perbuatan taatnya. Kalau itu keadaan seorang hamba, maka dia telah diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang zahir dan nikmat yang batin. Nikmat zahir adalah tubuh badannya yang berbuat taat, nikmat batin merasa kaya dengan Allah Subhanahu wa taala karena perbuatan taat tersebut. Kita dalam sejarah ada diceritakan beberapa orang yang melakukan ketaatan tetapi tidak ada dalam hatinya itu ketergantungan atau kekuatan dalam imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya, seorang bernama Dzulkhuwaisirah. Dzulkhuwaisirah ini orangnya ahli ibadah. Dikatakan janggutnya ini selalu basah dengan air sembahyang, yakni selalu jaga wudu. Dan dia selalu menghadiri masjid, yakni salat berjemaah di masjid. Hanya satu hari dia ketika masuk dalam satu masjid dan di situ ada baginda Rasulullah, lalu sahabat mengatakan, ya Rasulullah, inilah orang itu, yakni yang dipuji kalau dia seorang yang ahli ibadah.
Kata Nabi, aku nampak muka orang ini ada kesan tamparan syaitan pada mukanya. Sampailah orang itu datang dan Nabi mengatakan kepadanya, adakah kamu berbicara dalam diri kamu sendiri, kamu adalah orang yang paling baik di antara mereka yang hadir dalam majlis ini? Dia kata ya. Orang yang sama ini juga yang pernah menegur kepada Nabi saat Nabi sedang membahagikan harta rampasan perang. Penampilannya dia ahli ibadah, tapi karena merasa dia hebat dengan ibadah, tanpa dia melihat kebesaran Allah yang suruh dia melakukan ibadah, sehingga kondem atau kritik atau persalahkan Nabi pada perbuatan Nabi, sementara ibadah yang dia lakukan itu didapat daripada Nabi. Katanya, ya Muhammad, ya Rasulullah, kamu bagikan harta rampasan perang ini tidak adil. Karena Nabi bagikan harta rampasan perang, katanya tidak adil. Kata Nabi SAW mengatakan, kalau aku tidak adil, siapa yang lebih adil daripada aku? Allah percayakan kepada aku tentang wahyu. Kamu tak percaya kepada aku tentang perbendaharaan keduniaan ini? Maka lelaki tadi pun tinggalkan Nabi dan tinggalkan majlis tanpa insaf, tanpa memohon maaf, tanpa dia menyadari kesilapannya. Tegur Nabi, salahkan Nabi, diingatkan oleh Nabi tanpa dia menginsafi kesilapannya. Orang ini katanya kalau pakai kain pelekat dia setengah betis, yakni memang itulah orang Nabi pun pakai seperti itu. Kemudian penampilannya pun ahli ibadah. Dahinya ada kesan daripada sujud. Ahli ibadah. Hanya di dalamnya itu tidak ada membesarkan Allah, yang suruh mengagungkan Rasulullah, sehingga dia merasa hebat dan mulia dengan ibadahnya sendiri. Maka Nabi bersabda, akan keluar daripada sulbi orang ini golongan manusia yang kalau baca Quran seperti Quran baru diturunkan, tapi tak melewati tenggorokannya, tak sampai dalam hati. Mereka itu akan keluar daripada agama umpama keluarnya anak panah daripada busurnya. Jadi di dalam seseorang itu melakukan ibadah dan ketaatan yang merupakan rezeki daripada Allah, sempurnakanlah saat melakukan ketaatan dengan ketergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala berbandingkan dengan ketaatan itu sendiri. Bila Allah memberi rezeki kepada kamu ketaatan dan kamu merasa bergantung dengan Allah akan daripada ketaatan itu, maka Allah telah memberi rezeki kepada kamu dengan rezeki yang zahir dan rezeki yang batin. Orang kalau bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun ia banyak berbuat taat, ia tidak akan tergelincir kepada riya. Tapi kalau orang bergantung kepada ketaatannya, maka dia akan bandingkan dirinya dengan orang lain. Aku lebih baik daripada fulan karena aku lebih banyak berbuat taat. Aku lebih banyak berbuat ini, berbuat itu, sehingga dia merasa gah dengan ketaatannya. Sementara yang suruh dia berbuat taat, disuruh untuk dia bertawadhu dan tidak sombong hatta dengan ketaatannya sendiri. Ini perbedaan antara orang yang dia berbuat taat dan merasa kaya dengan Allah berbandingkan kepada orang yang berbuat taat yang hanya bergantung dengan ketaatannya sendiri. La ilaha illallah. Al-hikmah yang ke-75. Katanya, khairu ma tatlubuhu minhu ma huwa talibuhu minka. Sebaik-baik yang kamu minta daripada Allah adalah apa yang Allah minta kepada kamu. Sebaik-baik apa yang kamu akan minta kepada Allah, yakni apa yang perlu kita minta kepada Allah, yang terbaik bagi kita adalah apa yang Allah minta kepada kita. Macam-macam permintaan manusia kepada Allah, tetapi tidak semua permintaan manusia itu adalah merupakan yang terbaik baginya.
daripada apa yang ia minta. Walaupun manusia menyangka apa yang diminta itu adalah yang terbaik. Orang minta sehat, bagi manusia itu adalah terbaik bagi dirinya. Tetapi kata Imam Ibn Athaillah Sakandari di sini ada mengatakan bahwa sebaik-baik yang kamu minta kepada Allah adalah apa yang Allah minta kepada kamu. Apa yang Allah minta kepada kita? Tidak lain dan tidak bukan apa yang diminta oleh Allah kepada kita adalah untuk kita mengabdikan diri kepada Allah, berpasrah kepada Allah, berserah kepada Allah, dan bersandar kepada Allah, ridha. Dan semua yang saya sebutkan tadi itulah yang diminta oleh Allah kepada kita, dan itulah sebaik-baik apa yang patut kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, di antara doa yang Nabi sentiasa baca waktu pagi itu adalah meminta sabar dan ridha. Ya Allahumma inni as'aluka as-sabra 'inda al-qada wal fawza 'inda al-liqa wa manazil asy-syuhada wa 'aisy asy-syuhada wan nasra 'ala al-a'da wa murafaqatal anbiya. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau ridha dan sabar ke atas segala ketentuan yang Engkau tentukan. Yang diminta itu sabar, dan itulah juga sebaik-baik pemberian yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Saya ingat waktu sudah masuk kepada waktu solat Jumat. Jadi hikmah yang ke-75 ini adalah mengenai sebaik-baik permintaan kepada Allah adalah apa yang Allah minta kepada kita. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.